Faatalofa atu lau Samoa Entertainment TV mai Samoa i lenei foi aso fou, aemaise o le tapuaiga a tama ma tinā matutua, fea lava o maua mai ai le tatou faasalalauga i lenei itula. Malo le soifua e usi mai le faafetai. O lo o molimauina pea Lepa Vai i le taulaga i Apia i le taeao nei. Peitai, ona o tulaga louloua o le tau o le faamatalaga lata mai i le afiafi ananafi, faamauina e le Ofisa o le Vaai Tau i le itula e 5 i le afiafi ananafi, le faamalosia pea o lapataiga o timuga mamafa, lapataiga o lologa, lapataiga mo ogasami, lapataiga o savili malolosi, o uiga susū ma savili malolosi o lo o aafia ai pea Samoa e afua mai se vaega o faatupulaia fetaiaiga o savili ma timu lea o lo o i luga ae o le atunuu. O timuga mamafa faapea savili e malolosi ma faatautau i nisi o taimi e silia i le 55 kilomita i le itula lea sa faamauina mai isi vaega o Samoa i le aoauli ananafi ona o tulaga i le faatupulaia o le malolosi o savili lea ua alagatatau ai le faamalosia o lapataiga o savili malolosi mo vaega uma. O faamaumauga foi o le maualuluga o galu o lo o i luga o le 3 mita i ogasami o le atunuu. O nei uiga louloua o le tau e faamoemoe ono aafia ai pea Samoa seia oo atu i le Aso Toonai o muamua. I nisi o tala, o le tala tuliloa mai le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa Ua Tasi po o le FAS. O le malepe ma le maopoopoga o le taitaiga o le Faigamalo a le FAS e faalagolago i lona taitai, e pei ona saunoa le matai mai le itu o Salega, le Tofa Falefata. Na afua lea tagi auē ina o lea ua atoa le vaiaso o faapupula lava le atunuu i foliga le mautonu o le Faigamalo a le FAS o i ai i le taimi nei, talu lava le sailiga o le tagata na maliu ai le tama aoga o le Iunivesite iā Tuau Maletino. Peitai ua tuu le sailiga o le avetaavale na lavea ai Tuau, ae ua faia suesuega tala e sootaga i le maliu. Pei ona faia ai moliaga e 10, faasaga i le Laauli Malietoa, Polataivao Leuatea Fosi Schmidt, faapea foi ona molia ai le isi faipule o le FAS, ae o le sa avea ma leoleo sinia, o le ulugalii ma le tamaitai aoga o le Iunivesite o lo o ave lana mataupu faatusitala. E pogisa ifo lava ananafi e leai se faamatalaga faalauaitele mai le Ofisa o le Taitai o le Malo, le Afioga i le Palemia Fiame Naomi Mataafa. E faapena foi ona leai se faamatalaga faalauaitele mai le Taitaifono o le FAS, le Susuga i le Laaulialemalietoa i le taunuuga o le latou feutanaiga po o le fetuunaiga lea na agia muamua mai ua maea ona fale ma faaleleia mai le uma ane o le fono 6 itula i le aso Lua aso 7 o Ianuali o le a agai i luma ma tatou uluai lipotia atu i le taeao ananafi le aso Lulu. Peitai, o le tala mai le tatou paaga e sootaga i le pulega o le faafaletui a le FAS, e oo ane i le aoauli ananafi ua toe sui foi le tala a le Afioga i le Taitai o le Malo le Palemia. Ua toe finagalo foi e aveese lava le tofiga Minisita mai ia Laauli, e ui ina fulisia le finagalo o le Vaega Faaupufai e lagolago e tuu ai pea le tofiga Minisita o Laaulialemalietoa ma avea pea foi ma Taitai o le Faafaletui. O le suiga lenā mai ananafi e pei ona taua i le tatou paaga, o lo o latou talia ai se faamatalaga aloaia tusitusia ane a le Afioga i le Palemia i le tulaga ua i ai lona finagalo. E oo mai ai i le taeao nei, o lo o talia pea e le FAS se faamaumauga aloaia po o se tusi atu a le Afioga Fiame Naomi Mataafa i lana Vaega Faaupufai o lo o faatali. E le i maua lava se tatou feiloaiga ma le Susuga i le Laaulialemalietoa ae o le Failautusi a le Vaega Faaupufai a le FAS. Peitai, o le tala mai le tatou paaga i totonu, e iloa le isi laasaga i se tala atu i lo latou taitai, o i inā e iloa ai foi ma le faia o se faatatau i le Afioga i le Tamaitai Palemia e fua i sona finagalo tusitusia e tuuina atu i lana Vaega Faaupufai. O lo o talia pea se tali mai le Failautusi a le Afioga i le Palemia lea na tatalo i ai le Peresetene o Tusitala a Samoa Lagi Keresoma mo se feiloaiga a le Taitai o le Malo ma le au faasalalau faatatau i le mataupu lea o lo o agia atu i luga. I nisi o tala, tala tuliloa i le pipisi ai o le talevivini i lo tatou atunuu talu mai Novema 28 2024, lea na faatoa faalauaitele ai le pipisi o le faamai i le talevivini. Peitai faamaumauga talu mai Setema o le 2024 ua oo atu i le 286 tagata masalomia ma faamaonia le i ai o tagata ua aafia i le talevivini. Talu mai le vaiaso lona 46 i le vaiaso lona 52 o le tausaga talu ai, na faaopoopoina tagata aafia i le siama, e aofia ai ma le 269 sa masalomia. Mailoa ai, mai le 1000 tagata, e tusa ma le 139 tagata aafia i le talevivini o i ai. O le tele lava o ma'i o Upolu 143 tamaiti i lalo o le 5 tausaga, 93 tamaiti i lalo ifo o le 1 le tausaga, e tele lava o fanau tama. 32% o nā ma'i sa taofia i le falemai tele o le Tupua Tamasese Ole Motootua talu mai Setema 16 2024. E oo mai nei, o lo o faatali lava se taunuuga o isi suesuega na faia, o le 231 ae 17 na faamaonia le i ai o siama o le talevivini, 42 e leai ni siama ma le 172 o lo o faatalitali pea se taunuuga o suesuega. Peitai, o tuiga lea ua tautino mai e le faamatalaga faalauaitele a le Matagaluega o le Soifua Maloloina, o le tuiga o Ianuali ia Oketopa 2024, na soo ai le togafitiga muamua o pepe ono vaiaso e 1724. Togafiti lona lua mo pepe 10 vaiaso le matua e 753 tamaiti e tusa na o le 95%. Togafiti lona tolu mo pepe 14 vaiaso e 1053 e na o le 86%. Togafiti lona fa e fai e le 15 masina e na o le 600 tamaiti na fo'i ane tusa o le 65%, ma maua mai ai e le pepesi o le talevivini le tusa o le 54% o fanau laiti e le i fo'i ane i le taimi o faamaumauga o taua i luga e fai o latou tui puipui. O le tele o fanau aafia e nonofo i Upolu, vagana ai le ma'i e tasi lea na faamauina mai Savaii. Ia mau malie mai pea lau loto, O le a amata o le ata faasolo. Sue ane sau paga ae aua e te oko, Sauni ane loa siva mai ia ka se faamalie loto. Seesee mai le tamaitai tausala, O le tino e mavae lau mataataata. Gaioi malie faasoloa lalo, Suga e au faiga ua le o le lea faasolo manao. E sika Samoa peitai ua le mafai, E luelue mai ua o kei fai. E pule na maua i au tanga ua atoatoa, Ai mātanga po o le au maimoa. Hula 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 la, Ia pa o kai ua manaia. Kanui le atoa e paali ai lo fiafia, Ai sio o le au le tauia. Pe a siva mai se lima oli, Mana i ona mata pei o se temoli. Sole tate ata e pe tate ita, E le ai o se ata ai ma u mai ona folina. Malo e lelei tahine mai Tonga, Ua uma nā ngata ua ua ova. Tahine foi lo le whaamane e nele, Tamasi'i talavou tamai ukulele malie o le pese. E sika Samoa peitai ua le mafai, E luelue mai ua o kei fai. E pule lava o i au tanga ua atoatoa, Ai pātima po o le au maimoa. Hula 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 la, Ia pa o kai ua manaia. Alu i le atoa paali ai lo fiafia, Ai sio o le au le tauia. Kia orana hula mai le tamure, Paali ai mai a latou pute. Ua taamilomilo solo i le autafa, E taha o le pate ai maapiapio mai le pui manava. Hulavina ka lauva a tafiti, Ae tafutifiti pe o le rapiti. Faifai le mu mai tau faafefe, Ua oso vaelua ae faafelea mai le lausakefe. E sika Samoa peitai ua le mafai, E luelue mai ua au kei fai. mai au taga ua atoatoa. Ae patuna po o le au maimoa. Hula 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 la. Ia pa o kae ua manaia. Alu i le atoa e paali ai lou fiafia. Ae sio o le au le tauia. Se tautua i lalo Samoa Entertainment TV mai Samoa lenei foi aso. E faamoemoe i le alofa o le Atua tatou toe feiloai ai foi i le aso a taeao se faaopoopoga ae ma faafetai atu ai i le Wendy's Design mai Fugalei mo le faalaei.